principal es elaborar material didáctico para ser utilizado en las aulas, tanto del nivel primario como del nivel secundario. La riqueza de anfibios, o de anuros, mejor dicho, en Salta es muy importante y es algo muy particular porque no todas las ciudades del país tienen esto. Consideramos que es muy importante concientizar a la población de la importancia del cuidado de los sapos y de las ranas, porque no nos ocasionan ningún perjuicio y todo lo contrario, nos ocasiona un beneficio porque son consumidores de muchos insectos que son portadores de enfermedad. Los estudiantes manifestaron siempre un interés por las actividades que desarrollamos en el taller, en los diversos talleres que fuimos realizando. Eso se vio reflejado en sus producciones, que siempre fueron producciones muy elaboradas, producciones que implicaban cierta tarea de reflexión, porque la idea final es que ellos aprendan a valorar a estos integrantes de nuestra biodiversidad. ¡Es lindo! ¿De dónde aparece tanto?